บาททูสเดย์บงโอนออกเนี่ยบ่าเนี่ยมองมือการดำตะกูลบ่าบงโอนดำปลายทอมจีดบ้านดำทั้งไม่ใช่บ้านหล่อมาหายดอยมันบักปลาชีกีมีมาปลาไตชีทอมจีดมุกโกสลักเชอร์ติดจุงกามมาน้ำใบเยอะมาเธอจีจีมันนั่งหมดลายนึกสอแหละได้กี่บ่อเจ้าจึงอาเยอะมาเธอจีจีบ้านมองโอนมาน้ำใบมันกัดมันท้อยกาจำน้ายหายมีนสกปรกเพียบมาจึงยังดำหกหนุนไอ้บ้านมองโอนคือยืนเธอเธอไม่กัดมันท้อยมาខ្ញុំគឺអត់មានប្រើជីគីមីសោះតែម្ដងបាទប្រើតែជីធម្មជាតិបាទបាទឃើញថាដាំទៅបានល្អគួរសមបាទអញ្ចឹងអាចយកជីកាបានបាទហើយមិនប៉ះពាល់សុខភាពដើម្បីសុខភាពយើងទាំងអស់គ្នាយើងនាំគ្នាដាំបន្លែដែលគ្មានជាតិគីមីបាទបាទតគូននេះខ្ញុំដាំមានជាតិគីមីសោះបងប្អូនបាទមកតាមដានដូចតទៅបងប្អូនដែលថាធ្វើយ៉ាងម៉េចឲ្យបានល្អប្រសើរបាទដាំទៅបានល្អហើយមិនប៉ះពាល់សុខភាពបាទនេះជាបន្លែនៅសល់បាទគេបោះចោលខ្ញុំយកមកកប់នៅផ្នែកខាងក្រោមបាទដីជីកខុងខុងអញ្ចឹងទៅហើយយើងដាក់បន្លែដែលនៅសល់សល់ហ្នឹងរាយចូលអញ្ចឹងទៅបងប្អូនបាទហើយចាក់អង្កាមបាទខ្ញុំចាក់អង្កាមពីលើបាទអង្កាមពុកពុកបាទលើនេះកំតិចខ្ជូរបងប្អូនថែមកំតិចខ្ជូរបាទកំតិចខ្ជូរដែលទុកយូរហើយម៉ត់ដែលនៅលោអូស្មាន់ដែលកាយចេញពីលមកកតិចតិចវាមានអញ្ចឹងបាទបងប្អូនអាចយកមកលាយបានបាទយកមកលាយបាទបាទនេះគឺជាកំតិចអាចរណាបាទតិចអាចរណាដែលពុកពុកផុយផុយបាទយើងយកមកដាក់លាយបាទឡើងទៅជាជីអស់ហើយបងប្អូនឡើងខ្មៅហើយបាទអាយណាហ្នឹងបាទអាចយកមកលាយស្នៀបានបាទបាទយើងដាក់ហើយយើងត្រូវជ្រុំលាយជ្រាវឲ្យសពបាទដើម្បីឲ្យសពស្មើគ្នាបាទរបាយស្មើបាទជ្រុំឲ្យសពបាយដីឲ្យម៉ត់បាទដើម្បីឲ្យលបាយជីយើងលាយស្មើគ្នាបាទបាទការដាំដំណាំនេះត្រូវតែផ្ចិតផ្ចង់ដីបាទលាយឲ្យត្រូវបានល្អបាទនេះជាអង្កាមមួយសាទៀតបាទអង្កាមពុកពុកបាទយកមកបាចបាចលាយមួយសាទៀតឲ្យបានយើងចាប់បានរងឡើងដើម្បីឲ្យខ្ពស់ផុតកុំឲ្យមានដក់ទឹកបាទលើករងយើងងាយស្រួលថែទាំបាទថែទាំបន្លែរបស់យើងបាទហើយនឹងការមើលថែស្មៅដែរបាទខ្ញុំអត់មានដាក់កៅស៊ូទេបាទដីហ្នឹងគឺយើងធ្វើឲ្យស្អាតទៅគឺអត់មានស្មៅដុះមានតែមានដុះតិចតិចមកវិញបាទប៉ុន្តែជីវៀងដាក់លាមកគោបាទលាមកគោដែលយកមកផ្ទាល់ផ្ទាល់យើងយកមកដាក់តែម្ដងគឺដុះស្មៅហើយបាទមកតរតែទុកឲ្យពុកនេះអានេះអាចអរណាបាទអាចអរណាពុកឡើងខ្មៅហ្នឹងបាទដាក់មួយសាទៀតបាទបងប្អូនហើយយើងនឹងជ្រាវឲ្យសពបាទ
ôi sắp ôi smile cái này mà chú là mấy ôi nằm nằm dưỡng đọc smile smile cái này mà bà đó lại đại nơi xó cứ trực cọp từ cầu mà chứ mà cũng đã được khăn lỡ mà lại xó xó nó cứ ai dâm mà thôi chỉ chi bàn mà cọp phải chơi chơi từ khăn cầu tới con bồn mà mình tha tay mình lại thế dương ai thua sập chơi cái tịch ấy xem tiếp bây giờ một thua bàn này một bốn và bên đây khi ông miền mình lại kia là so bỏ cháo cứ dương dương một đã tới bạn bỏ cháo tới sân đai hỏi khai gì cả xong nó nôn đề nụm bạ giờ từ cháo mà khôi bạn than điện bạn nhưng mà giờ mà thua chí cứ ban đặt tập hòa lỗ mà cũng bỏ cháo mà ai đam nằm nằm bàn mà bài te ấy chẳng đầy tích tôi đam ai hộp bàn bàn là bây sọc cục hiệp nhưng rồi đam nằm nằm mình lại ná để không bỏ chi kì mì mà thêm bỏ tại chi thòm chia ở lì mộ cố cứ công vô mọc đã phliem mà vô tập áp thưa chi chi gồm bó sân bạn ổn miên smart đâu mà cả na dương vô lì mụ cố vô mọc bạch hay lì đam tại mà đón cứ miên smart đâu chứ mà chẳng to tay vô tập áp ôi ôi rồi lùi bạn ôi lại cách thì chia chi gồm bó sân bạn dương vô mọc đã đam bạn ổn miên smart mà bà đi ở xóm chân tới con bốn mà hỏi mà dương tục bà dương sroi tật tục dạ bê bà lạc khai bà dương đam bở đạ bà lại sroi sroi nơi xóm chân mà nằm bây ai bà lại sroi nó cạch chân mà dương đam bàn mà bà đi bông bốn bà khăn đi bà mơ càng nhầm đam ở toàn bàn mùi khai thì tự cuốn đi mà để chiên cả lạc khai và cứ khơi thật lộ cho mong bốn và ngày nay độ vô từ cha hùng mà và cứ đặt chạy chạy lộ mong bốn độ vô vô cha hay là mùi của slow mà chú ấy mà ngày nay trong bạn và lại luôn ấy mà chứng anh bạn bạn đi chỉ là tập hợp là dương thừa chỉ thò mà chiết đã đam tới cứ khơi tham bàn lọ bạn à dù chỉ cả bạn mong muốn hơi mình chậm nái thảo vì cả tinh chi dương hơi bắt bỏ sau cái việc tiệt mà mổ tài cả xong nó xóa xóa xa lạc chơ liền mũ cô kriêm cho một áp lê kia với chị chi gồm bọc mà tới ai vô một đàm bà này bằng bồn mà dù ở miền cả lấy đã chi gồm bọc thua được khi nhóm chắc ngạc vừa hỏi lực rộng đã ở sru hỏi áp tục nên nung cả lạc khai tới dương sroi tật rồi ngay tới và hỏi nó bị cạch nơi nâng hài đò trăm ngày chết đám dương dù xa chui chung là quên mà đúng không xa chung mà sập là quên tới cái về tới chi chi cũng bỏ bà đúng không bà thì xa dương ở miền cả lại stock thưa chi bà chẳng dương ai dương một thưa to chẳng bán bên tay còn là tục vì lý du mình tịnh mà bạn ai đam bà mà cả na dương đam thay cứ chấm hai này bật lại sau nó cứ cả đau mà là ngầm đau cả đau vừa rồi tầm năm dương ở lò thì mà chẳng to tụng mùi dạ về tới buồn đọc ngay là khai tới từ ban thân nào để dương thưa nó ai đam ban bật lại lò mà bạn dương vừa là bay sọc cấp hiệp trong này bê khlá bay sọc cấp hiệp bỏ như nó khả mà
bạn mới rồng đi ai hộp hộp mình toàn đi là sao hộp bọn ở đi đâm xem xem tiết cục mục mà đâm vào lại xem tiết ai thưa đôi khi chẳng bán ông bồn thưa dân tới dương ai đâm bàn cục mục mà mình tha tay thật cuốn đi bạn lại space lại xem tiết cứ ai đâm bàn đấy bạn thấy ta catch này cả sông nó bạn bỏ dưỡng cả sông nó tiệt bái của ai thưa bàn đại bạn độ tài thân plastic trên mà tụt một đống tới hơi sẽ xem tiết ai cho một thưa cái này thưa chỉ bàn thằng ở mà mong bồn cũng bỏ cháu nó mọi miền sầm ram tràn mà hỏi vì ai thưa ở bà than sát lỗ hơi nâng miền chi giờ mà nằm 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 bàn thiệt mà mong bồn nó là dương trong nải bê khắc là bạn ออกคุณบองโอนแต่ออกเนี่ยในบ้านตามนานวินโดบอกยังบ้านปีน้ำเราจับบ้านสมจุนโปรสมนางรอสกปรกรอต้องออกเนี่ยบ้านออกคุณสมจำเรียบเรียบบ้านบองโอน